Sabi, Sabi. Viva. Sabi, wetin carry you come my office na? Na you dey shine like this. Na God o. Sabi, this one wey you come my office today, wetin you dey find like this? No be, no think go there. No, this life, we live in a small world. We live in a world where the world turns around. You understand? Remember that time when me and you been love each other? We been love ourselves well well o. Sabi, see, abeg, hang am there. Wetin carry you come? You no go understand. Na you get this company. Sabi, na God give me o. Chai. You know say na those my work something. I don find work tire. Sabi, for 4 years now, you never still see work. You know, na devil. Na devil. Shey you say na me be the bad luck wey dey your life? Na me make you no prosper, Sabi. No be you. Leave all those things wey dey talk. Na anger dey do am o. Those things wey I been dey talk say na you be bad luck for my life. Last last, I check am na opposite o. The bad luck dey with me here. Na you be the success. But just that I no allow you to stay. You be mumu. You know say me I been love you that time. Abeg, hang am there. I be married woman now, Sabi o. You don marry? I don marry o. So quick. No tell me say maybe na why you leave me that time. The man been dey outside door. You just come out from door, follow the man. You, vi, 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 vi. Sabi, abeg, make I see wetin carry you come. Na work, abeg. I come find work. You go help me. Make here be my last bus stop. Where your CV? Everything dey here. Eh? I don, abeg, check am. Any way you go help me. Na Vivi, na you just ripe like this. Ah, Sabi, na third class you take come out. You know say for school that time, I was intelligent from afar. But you know, suppose that this third class wey I even get sef, na beg I beg the lecturer. Hey! Normally sef, I no get result, but na beg. Out of say the man na the same club, Liverpool, Liverpool. We dey support the same club. The man just do am for me. Give me third class, make I hold. Na now I see why you never get work for 4 years now, Sabi. Insult me the way you like. No worry. Na God do am like this. This man! God do am. Sabi, for old time sake, I go employ you. Hell! Vivi Nwa, my love! Sabi, hang am o. Sorry. Make oga no catch me dey kiss. You might remember that you. Vivi. Ah, so Vivi, like this, so when I go start work now? Sabi, come tomorrow. For evening? Sabi, we no dey employ mumu for this place o. You never still change. I said tomorrow morning. Oh, okay. Na morning una dey start. So e get some company, they dey start for night, finish for morning. So I think say na shift. Na I talk. So no be issue. Make I just make one or two calls. Hello, babe. How far now? Yes. I go where I go find work o. Na there I dey now. Guess who I see? That girl wey I been dey date before I come dey worry you. Yes. That girl now wey give me headache tire. Na she be CEO for here o. Yes. Maybe one man just use this one support am. Be like say that im bad behavior no spoil. You be mumu. Yes. He give me the work now. They born am well. He no go give me work. Yes, she just signed everything. So she said tomorrow morning I'll start. So like this, your baby boy is employed. You know what's up, nigga? Yeah, baby. Give me one kiss, Diana. It's sweet for my ear. Yes. Salary. Okay, okay, na true. I forget to even ask. Na how much for the salary? Sabi, na 100,000 we dey pay you. 100,000. I fit manage. Say 100,000 o, e hold me. I go manage am. Make I tell am to top something. Unto old time love. He say make he add something on top. Sabi, I go add 20,000. Him top am 20,000. Yes. Oya now. I dey come house now. Abeg put water for fire. Make e use massage me small. So that tomorrow I start. Yes, because the pressure wey I go use come start work for this place, they fit just promote me ahead of her for here. Then I sack her to prove to her wetin she do me that year. Yeah, yeah. No, I dey come. You be mumu. Na that my babe, that one wey I been dey use dey cheat on you. Hey! You know say me and her don dey date now. As e go now, make e no be like say everywhere empty. I use that one fill up space. So, Vivi, I go dey go now, eh? Sabi, just dey go from there. Ah, guys, make I dey go house, or which one dey just dey go from there? Make I go today, come tomorrow now. No even bother come tomorrow. Make you go meet that your girlfriend, make e employ you. Ah, ah, you see the jealous. Wetin dey do you? You no even fear. You come dey call your girlfriend for my presence. Oh, ah, sorry. I respect you for that. No vex. Make I no vex. Hello? I wan do am privately now. Hello? Yes, babe. How far? She dey vex o. Yes, yes. You know say na jealous person. Yes. The way I dey talk to you, the thing dey pain am, he come dey provoke. I come dey tell am say no worry. Say make I talk to you, we go apologize. Yes, yes. Nothing, nothing. Na small. The thing pain am, the thing pain am. Yes. Yeah, yeah. She go accept, she go accept. I don talk to her. Sorry. On behalf of me and her. Sorry. Sabi, I say make you dey go. You want make I call security for you? Eh? You don retire. This man! Come to man, no come to man. Sabi, no try am. Eh? No be juju be that. Vivian, this one wey you don dey red. Wetin happen? Easy now. Baby, na dey do, na dey do. I go touch your weak point o. Sabi, I say make you comot for my office. What do you take me for? You don't even dey speak good English. Let me call the security. Hey, no dey. Good afternoon. Our family now. Wetin dey do here? So you never even still change for this your good afternoon. So so good afternoon. Na only that English you know for life. Baby, I go kneel down beg you. Baby, look into my eyes. 70 years old man. So how we go do the work? Security. Hey, baby, abeg o. Baby. Babe. You be mumu. Yeah! Yeah!